Madam, misie, bonswar, mersi ou pe akeyir nou kot ou pou linformasion an kreol. Nou demar avek ouvertir zordi sirkonstans Sub Hall dan Sin Pier. Sa infrastriktir la inn kout 6 milion roupi. Premie Minis inn revinn lor bann proze ki finn fer pou amelior lavi tou bann Morisien atraver lil pandan inogirasion zordi e ki inn invit lapopilasion konpar bann devlopman sa gouvernman la a ansien gouvernman avan 2014. Fet nasional indienn inn selebre yer swar par Haute Commission Lind dan Moris an prezans Premie Minis. Sa lane la, 23 lakor inn signe ant nou de pei, sign bann lien spesial ki inir nou. Ek osi dan laktialite, dan kad kanpagn Unis contre la drogue a bann zenn, Premie Minis inn koz lor nesesite reabilite ek non kondann bann izaze, Drug User Administrative Panel inn kree zisteman pou sa. Ek dan vole zidisier, biro Attorney General inn anklans enn prosedir extradision pou Jérémie Décidé, alias Nono, ver La Réunion. Li soupsone de blansiman darzan pou Jean Hubert Célérine, alias Franklin. An spor, pou Koup di Mond femininn FIFA, se enn zoli lafis ki'nn prevwar sa dimans la avek enn final ki pou opoz Lespagn a Langleter. Ek dan lemond, apre 4 mwa lager dan Soudan, pre 20 milion dimoun pe fer fas a enn kriz alimanter, selon l'ONU. Direksion Sin Pier, kot inn ena ouvertir zordi tanto de sirkonstans Sub Hall. Li finn kout 6 milion roupi. 400 fami sa vilaz la pou ena posibilite servi sa hall la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn enimer bann proze realize dan larezion pou amelior kalite de vi de bann abitan, enn devlopman ki'nn etann a sak kwin Larepiblik Moris, ikonpri Rodrig ek Agalega. Sef gouvernman inn invit bann abitan konpar inpe bann devlopman ki'nn fer sou ansien gouvernman avan 2014 a tou seki finn fer pandan bann dernie lane. Ek sa fer aster la 7 zour ki pa finn gagn nouvel Krishnawati Siroj, sa abitant Petit Verger la, porte mankant depi zedi dernie. Li pa finn retourne depi so lamars abitiel lor santie Montagne Lepous. Bann operasion lapolis touzour ankour pou retrouv li. Sa merkredi la, Premie Minis inn zwenn bann manm so fami. Ek dan lot parti laktialite, dan kad fet nasional indien, Haute Commission Indienne dan Moris inn organiz enn resepsion yer swar dan Ebene, an prezans plizier personalite, parmi Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Pandan so diskour, Nandini Singla, Haut Commissaire de l'Inde, inn dir ki sa lane la finn istorik ant nou de pei. Lagrann Peninsil ena at resevwar Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou prosin some G20. Li finn osi dir ki nou de pei pou prodwir konzwintman enn satelit pou soutenir observasion terest ek maritim. Haute Commission Lind dan Ebene finn metamorfoze lespas enn lapremidi pou 76 an lindepandans pli gran demokrasi dan lemond. Sa seremoni la finn deroul an prezans plizier personalite, don Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Prezans osi Prezidan Larepiblik, alor ki bann selebrasion ki mark 75 an relasion diplomatik ant Lind ek Moris pre pou fini, Nandini Singla finn revinn lor plizier letap mazer ki finn fransi pandan lane ki'nn pase. Li dir ki nou de pei res ini par bann lien spesial. For the first time in history, India presided over the G20 and showed how special Mauritius is to India by inviting Mauritius as a special invitee to the G20. So, Excellency, we are looking forward to the honor of receiving you in India very soon for the G20 summit. Ototal, finn sign 23 lakor ant nou de pei pandan lane ki'nn pase, parmi ena enn pou fasilit lanplwa bann travayer indien dan Moris ek enn lot ant MBC ek Prasar Bharati dan domenn odioviziel. Anplis de sa, Nandini Singla dir ki design premie sant exselans pou Ayurveda dan Côte d'Or finn finalize. An seki konsern komers, nou bann exportasion ver Lind finn konn enn gran ogmantasion apre introdiksion CECPA an 2021. Mauritian exports under our preferential trade agreement, CECPA, grew from zero Mauritian exports in the year 2021, when CECPA was introduced, to 1 million US dollars in 2022, and an additional 2 million US dollars in just the first 6 months of this year, amounting to a total of 3 million US dollars of Mauritian exports to India already under CECPA. We will also be launching the Indian RuPay card and the Unified Payment Interface, UPI system, shortly in Mauritius. This will enable Mauritian and Indian tourists to make debit card, credit card payments using their local Mauritian and Indian cards without having to exchange money when they travel. And with India's Chandrayaan moon mission in the news, I am thrilled to share with you that we will also be jointly producing an Indo-Mauritian satellite for Mauritius to support earth and maritime observation, weather forecasting, and capacity building. Dan Ebene yer, lanbians ti festif pou mark fet nasional Lenn. Ti osi instal bann etal pou met an avan bann bienfe lor lasante, Ayurveda ek yoga, ant ot. Alor ki bann relasion ant Lenn ek Moris pe kontign ranforse, la Haute Commission finn delivre 1200 kart Overseas Citizens of India sa lane la. Premie Minis inn kontign so seri rankont bann diferan konpozan popilasion dan kad lansman kanpagn nasional Uni kont ladrog. Yer, li finn ena enn seans interaktiv avek bann zelev kolez Dokter Maurice Curé dan Vacoas. Bann refleksion ki finn resorti pou pran an kont par bann desider politik, selon sef gouvernman. Premie Minis inn osi koz lor linportans reabilitasion bann izaze de drog, dou mi sir pie enn Drug User Administrative Panel. Reponn a zot kestion, aport bann eklersisman, me sirtou ekout zot, Premie Minis atantif a seki bann zelev kolez Dokter Maurice Curé ti ena pou dir lor ladrog, so bann konsekans ek bann solision evantiel. Si nou arive kone ki li, li pe vande li, li pe fer biznes, me sa nou bizin denons li avek lapolis. Ena osi lasigaret, eski nou konsider lasigaret osi kom drog? Ah, mo kapav dir zot, mo enn militan anti-taba a 200%. Dan lafami, nou trouve ki ena bann zanfan kot so paran bizin konsom ladrog. Pa mem pa ladrog, li koumans avek enn sigaret, avek enn lalkol. So pou li, sa zanfan la, se enn zafer de normal. Enn lot fakter osi, se linflians kamarad. Parski pou et aksepte par so bann kamarad, zot ena sa tandans adopte mem labitid, fer parey. Epi petet li pli fasil si enn zanfan ki pe viv dan enn milie kot ena konsomasion ladrog, pou et pli tante. Bann rezon prinsipal ki kapav pous enn zenn pou pran ladrog, se problem familial ek lanvironnman. Kan ena problem kouma violans dan lakaz, bann zanfan santi zot strese ek zot panse pena semin sorti. Parey, si li'nn grandi dan enn lanvironnman kot ladrog li normalize, li ena enn pli gran risk tom dan sa bann fleo la. Il y a beaucoup de solutions qu'on a pensées et qu'on a dit, qu'on a parlé avec le Premier ministre et je crois que ces points-là vont être quelque chose qu'il va prendre en considération dans le futur. Donc, moi, j'ai proposé au Premier ministre que cette initiative contre la drogue soit aussi faite dans les écoles primaires. Il nous a dit que des resource persons travaillent déjà dans les écoles primaires pour leur dire à propos de ce fléau de la drogue. Sa sesion interaktiv la inn fer dan kad kanpagn nasional Uni kont ladrog ki ti lanse a linisiativ biro Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth estime ki bann zenn se bann sib privilezie pou bann trafikan ladrog depar zot vilnerabilite. Mo le sirtou et alekout de bann zenn. Bann zenn ki, kouma zot ete isi alekol, pou kone ki zot, zot panse, ki zot, zot trouve, ki zot inn temwagne. Mo'nn demann aski laminis pou, misie le rekter pou fer le neseser pou nou kapav, donk, kolekte tou sa bann refleksion, bann konsta ki zot inn fer la, pou permet nou kom bann desider politik pou gete ki manier nou pou kapav aziste e ki manier nou pou kapav mie abord sa problem la. Nou ena enn vizion, nou le ki nou leg a zot enn leritaz ki zot kapav et fier demin kan zot, zot pe pran labar. Zot enn sib privilezie pou bann trafikan, parski zot zenn, zot vilnerab. Donk, li interpel nou tou. Enn dimoun ki konsome, li, anmemtan, biensir, li komet enn ofans dapre lalwa, me li enn viktim osi. Nou finn sanz lalwa kot nou pe examinn leka de enn konsomater e pou kapav donn li enn sans pou li swazir si li oule reabilite, lerla li bizin swiv enn tretman. Sef gouvernman dir li ena enn konfians total dan lazenes morisienn pou so kontribision dan devlopman pei. Ek nou revinn lor ouvertir zordi tanto dan Saint-Pierre de sirkonstans Sub Hall, enn infrastriktir ki finn kout 6 milion de roupi, 400 fami sa vilaz la pou ena posibilite servi sa hall la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn enimer bann proze realize dan larezion pou amelior kalite lavi de bann abitan, enn devlopman ki'nn etann a sak kwin Larepiblik Moris, ikonpri a Rodrig e a Agalega. Sef gouvernman inn invit bann abitan konpar inpe bann devlopman ki finn fer sou ansien gouvernman avan 2014 a tou seki finn fer pandan bann dernie lane. Nou ekout li. Pa zis Saint-Pierre, nou al partou dan lasirkonskripsion. Pena plas kot nou pa trouv, mo bizin dir, ena nou lanprint. Hein? Partou. Larout, bann pon ki pe konstrir, flyover, bypass, bann drin. Ofe, partou. Pa zis dan nimero 8 ki'nn vinn enn santie. Lepei an antie, nou repiblik inn vinn enn santie. Sa se bann prev ki kan nou, nou koze, kan nou ti pran langazman avek zot, nou ti dir zot nou pe vini, zot fer nou konfians, nou pou travay, nou pou amenn devlopman, e nou gard nou parol. Mo pa pou dir ki nou pe planifie pou Côte d'Or. Li pou enn devlopman san presedan a lavenir. La osi, zot pou trouve enn vizion ki nou gouvernman ena pou tou lepei. Mo ti mansionn li koumansman sa zournal la, sa fer aster la 7 zour ki pa finn gagn nouvel Krishnaouti Siroj, sa abitant Petit Verger la, porte mankan depi zedi dernie, li pa finn retourne depi so lamars abitiel lor santie Montagne Le Pouce. Bann operasion lapolis touzour ankour pou retrouv li. Sa merkredi la, Premie Minis inn zwenn bann manm so fami. Depi zedi dernie, bann polisie pe reley zot pou bann operasion resers lor Montagne Le Pouce pou retrouv Krishnaouti Siroj. Bann resers ki pa finn donn nanye ziska ler. Sa abitant Saint-Pierre la, ki ena 61 an, li res introuvab depi aster la 7 zour. Sa merkredi la, Premie Minis finn zwenn so fami ek finn asir zot de so soutien dan sa bann moman difisil la. Bien difisil pou viv san fami, boukou difisil. Enn dimoun sort divan ale bien, depi zordi pankor trouv li. E sa kantite demars ki pe fer la pou sa. Pou sa, mo remersie gouvernman, mo remersie lapolis boukou, infiniman. Mo espere ki mo gagn li san e sof. Souvan, li ale 4 er, 5 er, me li ariv 7 er, pa'nn trouv li. Mo kote pa trouv li. Fer bann demars, apartir 8 er, nou koumans rod li lor montagn. Elikopter, GPM, Mobile Force, drone, tou, tou, fer tou, fer tou. Pa trouv li, depi zordi pa'nn trouv li. Zour so disparision, Krishnaouti Siroj ti met enn sirvetman zonn e nwar, kouma isi lor sa foto la ki pe sirkile, pou ed a retrouv li. Dan vole zidisier, biro Attorney General inn anklans enn prosedir extradision pou Jérémie Décidé, alias Nono, ver La Réunion. Enn informasion ki finn kominike par mazistrat Chitra Subbagra Pillay yer pandan konparision sa abitan Rivier Nwar la dan Bail and Remand Court. Nono ti arete le 15 fevriye par l'ICAC. Li soupsone de blansiman darzan pou Jean Hubert Célérine alias Franklin. Le 2 zilye 2021, Franklin ek Nono ti kondane dan La Réunion a 7 an de prizon sakenn pou zot inplikasion dan enn trafik de kanabis destine a Moris. Nou lemision Focus sa semenn la, li konsakre a sekirite bann personn aze lor larout, lakaz ou pre kot bann gise labank ou ankor dan transpor piblik, kouma pou ranforsi zisteman sekirite nou bann ene. Se otan bann pwin ki pou aborde par nou bann invite pandan sa emision la lor MBC 1 apre zournal televize, ou bann kestion lor 59 44 69 00. Ek larout inn fer enn nouvo viktim yer dan Pointe aux Piments, enn kolizion violan ant de motosiklet ki finn kout lavi a de dimoun ki ena 25 ek 40 an. Enn viktim sa aksidan la inn mor sur le kou, alor ki lot viktim inn desede anrout ver lopital. Enn lanket inn koumanse par lapolis Triolet pou konn sirkonstans sa aksidan la. Aksidan zordi donk port a 97 nonb dese lor nou larout depi koumansman lane. Ek enn lot aksidan ki ti kapav vir o dram, enn loto inn aterir lor ray metro dan Vacoas kan li finn fer enn sorti de rout oter Avenue Sivananda. Sa finn arive ver 7 er edmi aswar. Tes alkolemi ki finn fer lor kondiktris sa veikil la, ki ena latrantenn, ti pozitif. Li ti ena 110 miligram lalkol dan so disan. Sa abitan Tamarin la an detansion dan Vacoas Detention Centre. Se enn moniman anblematik ki finn akeyir boukou evennman relizie inportan. Marie-Reine de la Paix, li pou abrit ankor enn fwa enn evennman de tay sa dimans la, ordinasion Monseigneur Jean-Michael Durhône. Lokazion pou nou revinn lor listwar sa plas la, Marie-Reine de la Paix, ki vey sur lakapital depi biento 83 an. Li vey lor Port-Louis. Sa dimans la, Marie-Reine de la Paix pou enn nouvel fwa temwin enn evennman mazer ek istorik. Isi, lor bann mars, Monseigneur Jean-Michael Durhône pou dir wi ek li pou ordone evek de Port-Louis. Sa lane la, sa fer 83 an ki sa moniman la, si anblematik, finn konstrir isi. Larsitek de renon Max Boullé finn et apele alepok par levese pou desinn bann plan, proze ki ti ena a ker Monseigneur Lin. Enn 15 out 1940, li et devwale o piblik. Monseigneur Lin, quand il était évêque, il a été évêque pendant au moins 30 ans à Maurice, il a décidé, quand la guerre a commencé, de demander à la Vierge Marie de préserver l'île Maurice, qui était un pays qui était très exposé à ce moment-là, entre l'Europe et l'Asie, de préserver l'île Maurice de la guerre. Et en 1940, il a fait venir à l'île Maurice une statue de la Vierge, haute de 3 mètres de haut et pesant très lourd. En 1942, c'est l'année où il y a eu le plus de pèlerinages, où tous les Mauriciens venant de toutes les régions du pays venaient à tour de rôle prier la Vierge. Le pape Jean-Paul II, lor so vizit dan Moris, ti priye isi. Jean-Paul II, quand il est venu à l'île Maurice en 1989, il l'a fait avec une affection spéciale, parce qu'il savait que ce sanctuaire avait été construit en réparation d'un sanctuaire marial qui avait été démoli en Pologne pendant la guerre mondiale. Donc, il venait prier et remercier l'île Maurice d'avoir eu cette attention très spéciale. Annunci la pace e la salvezza. An septam 2019, le pape François ti reini bann Morisien dan Marie-Reine de la Paix. Avan lapandemi de Covid-19, sa lie la ti temwin bann gran seremoni anuel kouma lames de malad. Sa dimans la, Marie-Reine de la Paix pou ekrir enn nouvo paz so zistwar avek lordinasion di nouvel evek. An spor, afis gran final Koup di Mond feminin FIFA, li pou enn duel Espagne-Angleterre, enn match for ki pou fer sa dimans la ek ou kapav swiv an direk lor MBC. Ek laktialite dan lemond aster la, 4 mwa apre koumansman lager dan Soudan, kapital Khartoum, li devaste, bann peniri masif de bann prodwi premie nesesite kouma manze ek medsinn pe agrav sa kriz imaniter la. Plis ki 20 milion abitan lor 48 pe fer fas a enn sitiasion de kriz alimanter, selon l'ONU. Nou get nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn divan pe soufle lor nou rezion. Pou ena zoli letan zordi aswar ek demin matin, sof pou bann ti lapli okazionel a lest. Divan pou soufle 10 a 20 kilomet par er ek pou afebli aswar. Pou ena enn divan leze demin, lamer pou azite avek bann vag anviron 2 met. Kouser di soley finn prevwar 17 er 57 ek demin matin, leve di soley finn prevwar 6 er 30. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Excelente soirée avek la MBC.